Nawang number 17, ashiwui team captain na khuida leida leiya. Kala first goal hi Yuisang Kathum Nawang keeper na mark khuida leida leiya. Chungchung Chakhongwui president rāra, match official pashina ashiwui mark chi hānghaowa. Number 7 from Shirui Kathum Nawang. Number 7. Divert sāmilaga. Mathālāk score sāda, the score is 3-1. Ara, Yuisang Kathum Nawang pashina khuida leida, ashi jersey number 7, Ronaldo, Ronaldo. Khuida leida, Bishopwui fans na goal jida leiya. Shiruiwui fans na save jida leiya. Ka save sāmiya. Goal phaisangmi khala, player china keeper wui tungli leida leiya. Right side attack, left side. Score hi 3-2 eina zatda leiya. Ana New Tusom, jersey number, New Tusom, jersey number 12. Jersey number 12. Kala side, right? Penalty specialist, Masao, keeper, score line 3-3. Number 20. Jersey number 7, Jude Balinghao celebration. Fans celebration. German football. Ara, Shirui number 9. Shirui number 9. He has delivered. Shirui number 9. Fans, supporters, kachāng yung star sa mai. Now, number 11, number 11. But such an unfortunate moment for New Tucson. Still, we still have one to go. Football hi hithāya, football hithāya. All we can do is hope and pray. Shirui number 6 defender, right defender, Shirui had the moment. Shirui had the opportunity. They had the chances. But the slip, the left. But that's still